Wun mi cɔal i̱ Tay Dɔr Kueth go̱rɛ ɣöö yɛn carɛ kɛ wei. Min kui̱ yɛn suffering dɔr mɔndɛ thil ram mi ci mi gɔaa cip kä yɛ. Kä te yɛn yɛ ri kumɛ kä kumɛ Salva Kiir mɛ thil mi go̱o̱rɛ ɣöö dɔ̱ŋ dee jäk ram mi dɔ̱diɛn. Carɛ kɛ gaat dhɔrun. Cuanɛ wecdan cuanɛ yɛ nɔŋ luäŋ mi ci bi thuɔ̱k. Kɔn dee kɔn cuɔ̱ŋ kɛɛl kɔ go̱o̱r kɔn i̱ mi dee kɔn bɛ damage dhɔran dee kɔn cuɔ̱ŋ thi̱n ɛn mi cärä kɛn ɛmɔ. Dee kɔn ko̱tɛr. Kɔ ba kɔn ba näk ciëndan. Ci kɔn bi da̱a̱k ni rɔ̱dan. I̱ ŋak i̱ gar gua̱a̱r, i̱ ŋak i̱ gar gua̱a̱r len, i̱ ŋak i̱ dämaar i̱ nɛmɛ tɛnɛ. Nɔmɔ ciɛ thɔ. Nɔmɔ dee lar yɛn gar i̱ wä nyɔak ta̱a̱ nan a dɔ̱ŋ bia kumɛ Salva Kiir. Bia bi näk gaatkun mɛrɛ jɛ nyɔk kɛ guɛy. Thuk duël yi kɔn in kɔn la te rɛy lɔk kä kɔn diaal ro̱ŋ kɔn thi̱n. Nɔmɔ ŋän dɔ̱ŋ dee lar yɛ ciɛ ŋän dee. Ɛŋɛ raan mi läni volunteer kä community. Thilɛ division mi cɔal i̱ duundä mi lat ruac mi cärkɛ ruac mɛ. Ta̱a̱ nhiamdun ala volunteer kɛ 2013. Lo̱o̱ni mi näk gat nuɔ̱ɔ̱rä jɛn gua̱a̱ la cuɔ̱ŋ thi̱n. Okay. Ɛn wɛɛ ruac thi̱n ci ruac ni ŋän kɛ duun lɔkä kä ruaadɛ nɔ. La ruacɛ kä nyi nuɔ̱ɔ̱rä diaal tin kɔn dɔ̱ŋ tuɔɔk. Mi tëëkɛ mi cä guiy mi ci gɔaa mi dee community dan ni nuɔ̱ɔ̱r community mi dee yar. Bä bɛ raar. Bä jɔwdä bä bɛ mar inɛn dee kɔn dɔ̱ŋ la ruac. Dee jiök wec gua̱a̱r tiɛt i̱ cieŋ. Wec gua̱a̱r tiɛt i̱ cieŋ. Ala ti diaal ɛ ti thukɛ mi cɔl i̱ gua̱a̱r in bi̱thin ɛ very important. Tiɛn a dhɔran. Dhɔran ni kä Bentiu. Ɛ yɔ̱kdɛ ni kä Gambɛla. Rɛy Gaa-jaak Kiir kui̱ mɛ. Cieŋ ma tiɛɛdɛ jɛ thilɛ ɣɔw ji̱ kɛ go̱lä a kɛn kɔn nɛy ti ruacɛ ti. A kɛn kɔn nɛy tin kɔn ɔ dɔ̱ŋ bi jɔw bi kɔn ɔ no̱o̱ŋ. Bi mi luäk kɔn bi mi bi kɔn luäk bi kɔn ɔ no̱o̱ŋ ɔ kɔn. Thilɛ ram mi bi bɛ raar mi bi ruac dhɔaran bɛ la thilɛ. Gua̱n kɔn ci dhäman ni ɛn cɛ thuɔ̱k. Ti ca lar ɛ jɔm ti ci kɛn kɛ kui̱. Kɛn ŋäc kɛn ni tëë kɔn tëë dɔ̱ŋ liet kɛ rɔɔdiɛn thia̱k. Kɛ thilɛ gua̱th ti ŋuan ti ci na puthin. Mëë ran kun a lɔ wä ruacdɛ jɔm ba jiöth kulɛ wä liŋ. Te nɛy tɔ kä thɛk cɔndiɛn, te nɛy tɔ kä thɛk cɔndiɛn. Bi nɛy rɔ, bi nɛy tɔ rɔ com kä thɛk cɔndiɛn kɔ nɛnɛ bikɛ buɔ̱m. Kɔ ba mɛ nan dɔ̱ŋ dee kɛ na ba guiy ɛn tämɛ cɛ thil. Kɔn cɛ kɔn mat gua̱ kɛl. Kä gaat cikɛ thuɔ̱k mi wä kɔn kä Agek, gaat kɔn cikɛ thuɔ̱k ni kä gaat kɔn jiɛn wä kä Libya, jiɛn kɛ kui̱ Egypt bikɛ wä kä Libya. Ɛnɔnɔ jiɛn kɛ kui̱ Khartoum bikɛ wä kä Libya, jiɛn kɛ kä Jubɛ wa Dubɛ tɔ̱ wa kä gɔ̱r, gaat cikɛ thuɔ̱k kam ni Dubɛ tɔ̱. Kɛ ɣöö cɛ gaat cɛ lɔcdiɛn wä cäŋ. Kɛ jɛn ɣöö cieŋ ca guic ɛ ɣöö thil mi bi na luäk thi̱n kɛ ɣöö thil mi luäŋ lät kärɔɔdu kä thil mi jiäki. Kä ca inɔ ɣöö bi rɔɔdu lɛ puɔ̱r bɛɛl bä ɛ dɔ̱ŋ bi cu nyuul a raar ɛ cieŋ mi thil ji̱ luaŋ mi naŋ ji̱ kä turu. Cɛ gaat cɛ lɔcdiɛn wä cäŋ. Ci gaat kɔn thuɔ̱k kam ni dum ni wec gua̱a̱r. Kɛn ti kɛl kɛɛl kɔn in thil raan duɔ̱ɔ̱m mi derɛ car kɛ lɔcdɛ wee derɛ wä thi̱n. Ɛ kɛn kɔn in nyɔk yɛn kɛ ni thuɔ̱k pany yɛn general kɛ kuan wä ni duelikun ti ci wä kä community. Nɔmɔ ɛ duer mi di̱i̱t. Tiɛɛdɛ rɛydɛ nɔmɔ kä yɛn gaa lɔkä tɔ̱rɔ̱ go̱o̱r yɛn ɛ wee nɛnɛ tëëkɛ buɔy Salva Kiir mi dee yɛn ɛ wä däk rɛy lɔkä. Ko̱r ya tɛt enough. Thilɛ mi dee lɛ wä luɔc kam ni kun kärɔɔdun kɛ ɣöö thilɛ mi cɔali tɛɛr yɛn mi cɔali duundun mi cia ŋa̱c mi dee yɛn tɛɛr. Thilɛ mi ci yɛ rom ala yɛn gaa lɔkä ciɛk ɛ mi nɔŋ kɛ yɛ gua̱a̱ mi cia ŋa̱c. Lakin palɛ jɛ mi cärä kɛ nɔmɔ. Ŋän dee dämaar mi cɔl Wi̱i̱ Yual Lul. Dee jiök Wi̱i̱ Yual Lul cam kuay. Ŋän mi nɔŋ dee la̱r yi la commissioner Akoba min te thi̱n in täämɛ. Ala wec mi cɛ da̱k kɛ jɛn da̱k mɛ. Mi ŋääth rɔɔdu ɣöö ji̱n thilɛ mi jiök mi ci tit mat kä kɛn ti diaal ɛ tɔ̱. Ŋääth ni gɔaa ɣöö community mɔ guiy ji̱. Ɛ cäŋ ci ben kä leadership kɛ wɛy mi dɔŋ ci ro̱o̱l cɛ ben jiääk. A ji̱ ram mi jɔɔc ɣöö deri wec deri ɛ lät kä mi gɔaa. Kɛ ɣöö number one ti kɛ yiey ti kɔc kɔc. Number two deri duɔɔr deri ɛ kuɛn ɛ gɔaa. Number three ca raan dee näk gekädu. Deri ɛ lar ɛn ɛmɔ cɛ rɔ dee lot. Tɛkɛ gaat ti ŋuan ti ci yieykiɛn thäp. Ti ca nööŋ ti kuey kɛ ni wɛy inan ɛ dɔ̱ŋ nööŋ kɛ thi̱n. Ciɛ kɛ gat dee dan ɛ kulɛ ruac ɛ ɣän nööŋ kɛ ŋä, ɛ ram mi ka̱p kɛ ni ŋä. Ɛnɔnɔ jiɛn kä UNMISS dɔ̱diɛn wa ciɛ maarä kä UNMISS dɔ̱ŋ ca ŋä wä käp, ca ŋä la̱th kä thi̱jiɛn, ca nɛy moc kɛ bieyni thi̱jiɛn, ca nɛy naŋ bo̱o̱r, ca nɛy wä naŋ rɛy lɔkä. Ɛnɔnɔ mëë dan ɛ juɔc kɛ na raar, ɛ juɔc kɛ nɛy tëë ci gat nyan lɛw kä nööŋ wi̱c. Ɛnɔnɔ ci nɛy kään mëë ci nɛy kään. Cua nɛy naŋ gua̱a̱th te commissioner thi̱n cu nɛy ruac mi gɔaa ɛlɔ̱ŋ cu nɛy wä jɛ nɔmɔ jɛn ɛ la go̱o̱rkɛ. Ɛnɔ gaat ti kɛ gaat nuɔ̱ɔ̱rä min tɛɛr kɛ ca ɛ ŋa̱c ɛ kɛn kɛ nɛy ti go̱o̱rkɛ ni ɣöö kɛ li̱w kam ni tɔrɔ anywhere gaat nuɔ̱ɔ̱rä a li̱w thi̱n. Ɛ jɛn set up ɛnan dɔ̱ŋ ca lät kä kɔn. Kɛ ɣöö kɛn ko̱ri diaal ti tɛɛr kɛ ti tɛɛr kɛ kɛ mëëdan ala ɣöö nɛnɛ guɛy kɛ Junub derɛ la duundan kɔn diaal. Ɛn täämɛ ci Junub cɛ kän ala ɣöö nɛnɛ ca mi cɔal i̱ Nuɔ̱ɔ̱ri ca i̱ go̱o̱r thi̱n kɛ Nuɔ̱ɔ̱ri tëë kɔn tëë kua kumɛ Junub kua ilɛ thany kɛn. Cɛ ben jɔɔy ɣöö kua kɛ target nɔmɔ jiäkɛ. Ɛnɔnɔ kä kumɛ Junub. But Kuoth malä bɛ yi poth yɛn gaat tɔ̱ cuŋ kɛɛl kɛ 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 wäär kɛn cäŋ däär. Guɛy jɛ cum rɔɔdu. Ɛnɔ kä lɔcdu a bum läni jɛ cɛ rɛ kɛ gua̱a̱n an dɔ̱ŋ biɛ lät kä thi̱n. Thilɛ duɔ̱ɔ̱r, thilɛ mi cɔal i̱ ko̱thun duëli, thilɛ mi cɔal i̱ ɣöö i̱ gɔaa ni ŋänɛ, thilɛ ŋu ci ben i̱ time. Mi cɔal i̱ commissionership ciɛ kɔm wei. Okay, ɛ kɔm kumɛ. Mi cɛ ben ɛ la kɔm kumɛ. Ɛ cɛ i̱ jay ɛ la kɔm kumɛ, thilɛ mi naŋ wei thi̱n. Nɛy ti kɔn ɛ dɔ̱ŋ ciaŋ kɛ kɔm ni kumɛ kɛ ɣöö i̱ ŋän gat ciɛ ŋa bi cie maari tin dap kɛ ŋä kɛɛl kɛ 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 riɛm. Bikɛ cuɔ̱ŋ i̱ yɛn ciɛ ŋa ya kɔn dhɔl, thilɛ mi cɔal i̱ ɣöö yɛn ciɛ ŋa ya kɔn dhɔl, kɔm kumɛ go̱o̱r ni nɛy diaal mɛn i̱ jur. A i̱ ɣöö ciɛ duun nuɔ̱ɔ̱rä kärɔ̱diɛn. Ɛ duun nɛy ni diaal. A raan la ŋäc ɛ ɣöö nɛnɛ mi cɛ wä wi̱i̱dɛ cɛ la i̱ can kä jɛ. Ɛnɔ thilɛ mi go̱o̱r ɣöö nɛnɛ ba community du ben na kɛ jɛn kɔm mɔ nɔ kɛ jɛn kɔm kumɛ ciɛ kɔm wei. Kɛ ɣöö kua̱r wei tin kɔn la cɔal i̱ kua̱r bi nam ni kɛ kua̱r käärä kɛ buɔwni kɛ gat tuɔni kɛn diaal ka wi̱c kɛ kua̱r wei tɔ ti kɔn guɛy kɛ ni ti wei. Ɛ jɛn ɣöö ci kua̱r wei kulɛ jiääk kɛ rɛy yio̱o̱ni. Ca lat yɛn ca bay kɛ ɣöö go̱o̱r kɛn i̱ la̱t mi te jɔkdɛ yio̱w. Ci kuäär bi nam a ɣöö ti̱i̱dɛ ni ŋuɛ̈ni rɛy duaar. Cɛ gua̱a̱dɛ ci kui̱. Ci kuäär ɛnan la kuäär käärä ɣöö kɛ luɔ̱ɔ̱k diaal ɛn kɔn nɛy ti kɔn ɛn tekɛ riɛk bikɛ wä kä jɛ. Cɛ gua̱a̱dɛ ci kui̱. Ci bok cɛ kui̱ ɣöö la bɛ ŋuɔ̱n a la̱t piny. Min la duer bɛ woc bɛ min la thuɔ̱ɔ̱p bɛ ŋuɔ̱th thi̱n bɛ thuɔ̱ɔ̱c ci na bi loc jɔɔdɛ. Kɛn nɛy diaal tɔ̱ ca lätkiɛn ca kɛ kui̱. Pek i̱ ɣöö mi ca i̱ moc kɛ rial la ci rial nɛn. Cɛ thuɔ̱ɔ̱p bi puɔth i̱ cɔn bi kui̱ bi wäŋku bikɛ kum nɔmɔ ciɛ lat. Okay, da̱a̱k ɛ lat wei kɛnɛ lat kumɛ mi ji̱n kuäär wei la go̱o̱ri ni bɛl kɛ wei. La go̱o̱ri ni ɣɔ̱k kɛ wei, la go̱o̱ri ni det kɛ wei. Okay, du yuni ni mɛ cia kac thi̱n kɛ kac thi̱n mi cɛ weidan cɛ bi jakä gɔaa. Thilɛ kuäär wei mi dee lar cɛ thiac kuli thiac wi̱i̱ni kä wei weidu. Cia naŋ ni system nan dɔŋ la system kumɛ cia system la system wei cia pal. Nɔmɔ jiɛkɛ. Ɛnɔ mi ciɛ nhɔk wee bi la kuäär mi leni wei kä bi focus kɛ nyin wei. Kɛ wei go̱o̱ri ji̱n ciaŋ. Tɔ̱rɔ̱ ŋän bäkɛ lat yɛ yɛn kua̱r wei kɛ ɣöö yɛn da̱a̱ kɔamni a ram mi rol ɛmɛ kuɛ play a ŋäcɛ. Nɔmɔ guɛyɛ ta̱a̱dɛ. Ɛn ɛ ko̱r ɛnan te rɛy dhɔaaran guamɔ bi thun ɛ gat. Thilɛ mi bi kɔn mi a cip thilɛ mɛn ca̱ŋ kɛl yɛn bɛ gɔaa run. Ɛn kɔm Salva Kiir ɛ bɛ lat ɛ ɣöö na kumat dee cä mëë go̱o̱rɛ cä jek. Thilɛ mi bi kɔn wä jɛ ɛ kɛ ci kɔn rɔ näkä no. La carɛ kɛ kui̱dun kärɔɔdun as gaat nuɔrä. Nɔmɔ dɔ̱ŋ dee la diɛ. Topic rɛwdɛ ŋän wakä kɔn ji̱ IO. Kɔn ji̱ IO diaal, tin kɔn in la cual kärɔɔdiɛn i̱ leader ni ciɛ ni tin diaal in kɔn dɔ̱ŋ liet kɛ IO position. Ɛn ɛmɛ te kɔn thi̱n ciɛ Sodom kɛnɛ Gomorrah ba jɛn IO mɛ näk gaarɛ ci gaat thuɔ̱k kɔrɛ. Mi wä kɔn ka gigɛ. Kɛ ɣöö confusion ɛmɛn tämɛ lät kɔn ɛ kärɔɔdanɛ. Tɛɛr kɔn ko̱r mi kui̱ kɔn gua̱a̱th tɛɛr kɔn ɛ thi̱n ɔ. Ŋi̱eeny kɔn kärɔɔdan. Ŋän I don't even know, to be honest with you. Mëëdan ni kɛ tuk di la lan ɛ ɣöö thil kuäär mi la kuany kɛ rɛy ko̱o̱r. Kɔm Riek Machar ɛmɔ dee kɔn ɛ wä naŋ ɛ dɔ̱ŋ ca lɛ wä bo̱o̱t ɛ ci lɛ pɛɛn ni puɔ̱nydɛ Riek ca lɛ wä naŋ ram dɔ̱diɛn. Mi tɛkɛ thiec ji̱n gua̱a̱mɔ. Ɛ tɛkɛ thiec ji̱n gua̱a̱th ɛn dɔ̱ŋ tëë thi̱n thil ram dee rɔɔdɛ jiɛc tɛkɛ kɔm Riek mi naŋ. Kɛ ji̱n ɛ li̱w bi ben ruacɔ. Ɛn gua̱n kɔam känɛ ji̱ moc kɛ green light wälɛ ni jɛ mi cär kɛn ɛmɔ. Känɛ kɔm ni bä känɛ lo̱ ca yiɛn ni jɛ. Ja kä thiec ji̱n mi lät kɔn ɛn kän te mi wä kɔn ka gek ɛlɔ̱ŋ. Ɛn ni luäk kɔn rɔ kärɔ as general mi wä kɔn ka gek. Ɛn ni thilɛ mi car kɔn ɛ te kɛ kui̱ gan ti te dɔɔr gua̱a̱m ti tɛɛr kɛ ko̱r kɛ wäär kɛnɛ cäŋ däär. Kɛ ɣöö ba i̱ moc kɛ title ɛn täämɛ cɛ jɔɔy ɣöö cärɛ mi kɔk kɔn ɛ kɔmni. Ci kɔn lät ni ɣöö nɛnɛ tëëkɛ boy mi dɔ̱ŋ dee kɔn lat kɛ ɣöö ɛŋu mi lät kɔn ɛn täämɛ wä kɔn ka gek. Confusion ɛn te kɔn thi̱n. Min bä la̱r yɛ yɛn gaat Nuäärä la luaŋ rɔɔdun kɛ mi̱ek kɛ nɛy ti kɔ̱kiɛn. Mukɛ yɛn politician ni mi cɔal i̱ politic. Ɛ manath. Dee ni mi la jäl kɛ dɔɔrɔ. La jäl kɛ la gaat juri ti go̱o̱l ti wä manä kɛn. Ba rɔ̱diɛn wä liŋ kɛ li̱eŋ mi di̱i̱t mi bi raan rɔɔdɛ wä liŋ kɛ raan. Bɛ cɛ rin kɛ däman mi dap kɛ ni kɛ kɛɛl. Ɛ ciaŋ dee yɔn ɛmɔ. Thilɛ kumɛ mi dee kɔr dan kui̱ mi dee lar ɛ ɣöö tëëkɛ kumɛ dan wä bi bɛ raar ɛ kä ruaadɛ. No. Cɛ dee mi tuɔɔk. Gɔaa ɣöö dee kɔr dan mak mik kɛ nɛy ti kɔ̱kiɛn. Mi tëëkɛ ram mi ci duel lɛlɛ cɛ duel lɛlɛ lätdɛ duɔ̱ɔ̱r kɛ wɛy mi ci jɛn bi na nyuuthin. Ci na bi jiɛc ni rɔɔdiɛn ɣän bä rɔɔdɛ jiɛc bä kɔm ɛ naŋ ala ɣöö ca kɔm ram ti gua̱n ɛ kä thiec yɛn ca la tëër kɛ. Ram ɛ guur jiɛ bɛ lɔ liep thi̱n kɛ ɣöö ciɛ duundɛ li̱p ni yɛn kä duun ram dɔ̱ŋ. Later on mi wä gua̱n ɛ wä bɛ raar ba ka̱m jɛ without talking. Mi ci kɔn wä guiy kɔn ɛ nɛm te kɔn thi̱n ɛ dämɛ we don't know. Ɛ confusion ala wä la diaal. Cikɛ give up thilɛ ram bi lät kɛ ɣöö kueckɛ ma lat kɛ kä. Kä mi wä kɔn ka gi̱i̱k mi wä kɔn wä guiy kɔn rɛydɛ tämɛ. Does it make sense? Kuɛ make sense ɛn tää. Wec ci kɔn bi yiɛn kɛ gurumni. Thɛlɛ party bä ci kɔn bi la̱t kɛ gurumni. Bi kɔn kulɛ wä lät la wä lät ikä under ram mi tek kɛ position mi ŋäc rɔɔdɛ ɣöö kua position la lät ikä. Kun a lɛ bun ithin la̱t kɛn position ram mɔkä. I̱ yɔ mi wɛ cop la wä cɛ kua̱c jɛn gua̱a̱tdɛ. Ɛn gua̱a̱th position dɛ bɛ lueth ni rɔɔdɛ la jɛn. Ni tëë diaal yɛ kɔn dee cia la̱t kɛ kui̱dɛ kɛ ɣöö dee mumɛn ni mɔ dee rɔɔdɛ lot. Bɛ kɛ wä lat a wä kɛ nyin kɛ ti lät jɛn la jɛn. Plus nɛɛkɛ tin kɔn dee tin nhɔakɛ kuäärɛ. Dan. Lät kɔn ni kɔm nɛy ni kɔm. Thil ram mi naŋ boy ŋa nhial. Ɛn ɣa̱c ɣöö jɛ ni chapter ni tëë ya kuany mɛn ni Rose kɛn diaal kɛn party ni Turkana ni kɛ mi cikɛ lät. Buɔ̱n a kɛ a kɛ. Tin dee kulɛ buɔ̱m kɛ kumɛ lät kɔn ni ŋun däm. Mi wä na kɛ a kɛ. Kä kɛn gaat tɔ̱rɔ̱ thuɔ̱k kɛ dɔɔr gua̱a̱m. Cäŋ tëëkɛ gat mi tëëkɛ mi bɛc puɔ̱ny ɛn ta̱a̱ ca jɛ lät kä jɛ. A cäŋ jiäk jɛ kɛ jɛn jɔk a i̱ ɣöö mɛ nɔm bɛc puɔ̱ny gat ɛnɔmɔ. Thilɛ ram mi cuŋ kɛ jɛ kɛl. Guiy kɔn ni in general i̱ kɛnɛ ɛn kɔam ni ti kɔn in dɔ̱ŋ. Te kɔn kä title ikiɛn. Kä nɔmɔ cɛ lät kumɛ la la̱t kɛ jɛ. Kɛ generation ɛn dan in dɔ̱ŋ te nhiam nath in guɛy kɛ ɣöö dɔ̱ŋ dee la̱t mi ciek kɛ nɔm lɔ la̱t. Kɔn canɛ nööni confusion mi di̱i̱t. Nɛmɛ te kɔn thi̱n a ran thi̱n thɔ tɛm bi kɔn luäk thi̱n. Mi wee wä känɛ ci kɔn nyuur. A bɛ thil ɣöö nɛnɛ ɛ ram mɛ ŋa̱cä ni jɛ mëëdan ɛ la nɛy kɛɛl. Ɛ ram mɛ gɔaa ni jɛ nɛy ba ŋa̱c ni jɛ puc ɣöö la̱t kɛn la̱t. Guɛc jɛ bɛ kɔn a ŋuam bär. Ay ɣöö cɛ kɔn confuse. Ci jɛn ay ɣöö dan ɛ ŋäcnɛ yɛ. Mi ci nɛy biɛt ɛ kɔn nɛy tëë tuɔɔk nɛy ruacni kɛ 2013. Ɛ jɛn ɣöö thilɛ gua̱a̱m ɛ lat kɛ ŋuath in a deal. Nothing. Ɛ go̱o̱r ma ca keli kä la cɛ rɛ mi ci ruac bi wä kuɔth ni na muɔ. Ɛ tɛkɛ ram mi dɔ̱ŋ ci rɔɔdɛ rial kä kɔn ni cɛ dee go̱o̱r ɣöö dee rɛ na kuɔth dee go̱o̱r ɣöö dee unity dee rɛ ben. Dee rɛ na rol. Ɛ jiɛn na dɔ̱ŋ derɛ lat kɛ lat gua̱a̱th ɛmɔ. Kɛ ɣöö gua̱a̱th ɛmɔ bɛ tem bi na luäk thi̱n yɔ. Lakin gua̱a̱th mi kuuthni na la bɛ jɛ lɔ̱ŋ ɣöö nɛnɛ dɔ̱ŋ bi ruac kɛ ruac mi dɔ̱ŋ derɛ wa̱r yɛ mi di̱i̱t kä nɛy ti kɔ̱kiɛn kä ji̱n ɣöö dɔ̱ŋ nani. Ɛnɔ ɛ jiɛn nani ci nɛy rɔ̱dɛ la moc position i̱ bi raan nɛnɛ la ɣöö yɔ̱ɔ̱t ɛ mac mi di̱i̱t mi cɛ kap. Mac lɛp. Ci mac lɛp ciɛ bi yuɔr kä nani kɛ duɔ̱ɔ̱r. Kɛ ɣöö mi wa macdɛ wä yɔ̱ɔ̱t yɔ̱ɔ̱t thilɛ mi bi puɔ̱nydu ciɛ bɛc thi̱n. Bi kulɛ la ni jɛ wiaa thi̱n, wiaa thi̱n, wiaa thi̱n kä ci ni cup. Ɛnɔnɔ muc rɔɔdu ni kɛ guɔ̱ɔ̱r mi cuɔli duuni kä rɔadu kɛ ɣöö la yɔ̱ɔ̱t mac lɛp ɛ very single day tɔ̱rɔ da̱kɛ nɛy ti ŋuan. Yeah, da̱kɛ nɛy ti ŋuan kɛ ɣöö mi la di duɔ̱ɔ̱r kä cäri rɛydɛ. La bumɛ tet ɛlɔ̱ŋ ɣöö dɔ̱ŋ bik rɔɔdu ŋal jiɛc bi rɔɔdu yuɔr kä mi guic yi la ɣöö nɔmɔ ci jɛn wɛy dee lɛl jɛ. Ɛn a tɔ̱rɔ mɛnɛ kɛ guic rɛy ciɛŋä mi naan dɔ̱ŋ ti kɔn thi̱n in täämɛ. La wecdan cɛ jiäk. Politic mɛ te kɔn thi̱n ɛ kɔn ci kɔn politic kui̱c. Bi kɔn suffering thi̱n mi wee wä kän ci kɔn nyuur. A bi kɔn a guic ɛmɛ naan a wäk a ŋum a wäk exactly bɛ jiäk a kɔn alɔŋ. Kui̱dan bɛcɛ. Kɛ ɣöö thilɛ mi lur rɔɔdɛ tämɛ thi̱n. Wä kɔn kä thuɔ̱k. Go̱n ɛ jɛ ɣɔn ɛnɛ kɔn. Gueynɛ kɛ ni̱ni kɔn wä wä. Tɔ̱rɔ̱ ŋän dɔ̱ŋ dee kɛ ka̱m yɛ. Yɛn ji̱ ɣa̱c ɣöö wä yɛ confusion ɛmɛ te kɔn thi̱n te. Mi go̱o̱r kɔn ɣöö bi dhɔran bi gɔaa. Ɣöö bi nɛy da̱rɛ rɔ̱diɛn la ɣöö ru bikɛ tekɛ kumɛdiɛn mi cɔal i̱ ɣa̱c ɣöö gölä. Ɛnɔnɔ kɛn i̱ tin kɔn dɔ̱ŋ kɛn i̱ nɛnɛ i̱ tëëkɛ kumɛ mi bakɔ wä la̱t ba rɔ̱diɛn wä jiɛ i̱ yɔ ba bä wee i̱ ba gurum ɛ ba duɛ ma ba ɛn la wä ca lɛ ni yɛ la kumɛ ca lɛ ni yɛ la gurum. Wä na ka geke. Tɔ̱rɔ̱ guɛy na rɛydiɛn ciɛ ma. Tɔ̱rɔ̱ da̱k ɛ dhɔran ɛlɔ̱ŋ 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 la muɔc kɛ kɔn kɛ rik ti di̱t kä jɛn thuɔ̱k ɛ cieŋ. Kä jɛn ɛnan dɔ̱ŋ cɛ wi̱c nɛɛni diaal cɛ kɛ ga̱y ɛ ɣöö lɛ ŋu wä kɔn thi̱n däŋ. Tɔ̱rɔ̱ cikɛ bɛy bɛy mi di̱t. Guɛcɛ rɛydɛ mi cärä kɛn ɛmɔ wecdan cɛ dak. Ci gaat kɔn cikɛ thuɔrɛ yiëë Libya. Leydi kɔn te piny yiëër kam Europe nan kɛnɛ Libya cikɛ riaŋ kɛ gaat kɔn. Sijini ti kɔn la nɛn kɔn kɛ kɛ gaat. Tëk na bɛc yɛ ciɛ yithi. Tɔ̱rɔ̱ ŋän bä kɛ lat yɔ. Ɛ jiɔ ŋän jɛn gua̱a̱th na dɔ̱ŋ dee ruacdä pek thin walɛ kä Green Town la cɔw. Bä ben ta̱a̱ kɛ gar gua̱a̱r mɛ ben ɛ bɛ lot. Kɔn politik mɛ lot ni yɛn ni dhɔrun tiɛ kɛ mɛ yɛ duaŋ kɔl ca lat känɛ tekɛ matter of 3 days. Cua dhil käp aŋ kɔl mi cɛ liŋ ni ruac yɛ ran ɛ ca lat aŋ kɔl. Ca dee nyuɔ̱th kä social media ba share. Ɛnɔnɔ derɛ ŋa̱c puc. Ɣöö mëë ca la̱t jɛ nyi nyiman, nyi nyiman mɛ gulɛ jɛ nhɔlɔ. Mëni gɛr gua̱a̱r ɛnan dɔ̱ŋ ji̱ cieŋ cɛ wä moc kɛ can ni cɔɔl gua̱n ni berɛ. Bi ben. Tɛkɛ kɔm ni ti ba bi no̱o̱ŋ. Kä ni ɛn puɔ̱nydɛ thilɛ mi cɔal i̱ kɔm ɛ gɛɛr ɣöö dɔ̱ŋ bi kulɛ wä thur in naath gua̱a̱th ɛnan ɛn dɔ̱ŋ ci naath kulɛ wä thi̱n. Kä bi gua̱n bɛ riɛk mi cärä kɛn ɛmɛ wä jiäk kä tɛk ɛ te thi̱n. Ro̱l a ciɛ na rɔ̱diɛn gar gua̱a̱r. Ɛn wurɛ te wi̱i̱ kɔamɛ in ci gua̱a̱thdɛ copɛ kä ca yiaar raarɛ. Kualɛ lar naath ɣöö gua̱a̱dɛ mi cɛ ben gɔaa ɣöö dee na cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ jɛ a dämuɔɔr kɛ riɛm. Ɣöö na kɛ a gikɛ. Kä ŋäni ji̱n ɛmɛ raan ɛ dɔ̱ŋ ci wä yiath dɔɔr. I̱ tëëkɛ kumɛ Salva Kiir mi ku wä support inaŋ na wi̱i̱ inan ɛn dɔ̱ŋ te guur thi̱n. Ɛn tämɛ liamɛ yɛ ben kän guur päl ɛr kuëër. Ci guur wä ci a raar li̱w ɛ jiäk lɔcdɛ kɛ ɣöö ji̱n ɛmɛ wä cɔl mi ken wä cɛ dee bɛ raar bɛ liap ɛ jɛ. Ni ji̱n ɛtɛm ci lɔcdu tɛth ŋäc ji̱n i̱ gɔaa. Kän tämɛ muksuli mi ca i̱ ba̱ny thi̱n. Kulɛ gɔaa ni ɣöö wurɛdan. Ɛ ci kulɛ wä cua raar i̱ tɛn cäŋ ɛmɔ. Dit kulɛ thuɔ̱r, you are happy. Thin ɣöö ciɛ wä jakä tɔɔr kɛ piny in dieen mi dee thin i̱ luaadɛ mi thilɛ mi dee i̱ go̱o̱th in kɛn di diaal ti kɛ ɣöö min thuur yɛ luɔt iŋäc. Dhɔran mëëdan kɔn ɛ iti cɔl i̱ ciem buur ɛ ciɛk ti. Tëëkɛ unity mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ kɛ ɣöö buɔ̱r ɛ nyal. Ala duɔl nyal, ala duɔl mi kɔc kɔc mi gɔaa mi la tekɛ kɔc yiëëni. Nyal mi jɛn naan dɔ̱ŋ la kuäär in dhɔr ɛmɔ. Dhɔr mi la dhɔr mi gɔaa mi tekɛ kɔc yiëëni. Tëëkɛ diit mi bä ket ji̱ mëëdan, diit da̱ŋ rɛw, diit tɔ̱kɛ, diit dhɔaaran, bikɛ wä liŋ ŋäc rɔɔdu ji̱ ram mi ruac a jɛn. Ka̱n ciötdu reveal kä bä ciötdu ba dhil kɛ mi kuay reveal. Kɛ ɣöö buɔ̱ɔ̱t tëëkɛ nyiëëkɛ ti cɛ dap ti kän nyiëëkɛ kän kɛ wä gua̱a̱th ti kɔ̱kiɛn ca cɔwkiɛn ca kɛ nööŋ wi̱c kɛn nyiëë buɔ̱ɔ̱r. Tekɛ kɛɛl kɛ gaat manikiɛn. Ɛ jɛn ku gua̱ndɔɔŋni kɔn la lar ɣöö nɛnɛ ëë nya tɔ̱ɔ̱ni di̱el ci ja̱ŋ. Nyimaar cikɛ kɔn duaal ruac mi gɔaa kɛ nya ciöm wi̱i̱ nyieth bi bär kɛ da̱ŋ goŋ wec duɔ̱ɔ̱r bi wun mi cɔal i̱ nhial ɣöth bɛ la tuarɛ. Gua̱dɔɔŋ te dhuk diaal. Gua̱dɔɔŋ te dhuk diaal tekɛ dik dhɔr ciem bo̱o̱r. Ba nyim kuäär wɛɛk kɛ kɔn kur nyieth cɛ ŋa̱a̱c kɛ kɔn. Ci nyal wee ba dam ni nyaŋkun, nyaŋkun jɔk tɛ ruac mi lɛy lɛy. Ci nyal wee ba dam ni gat kuëër. Jɛn bi kiit kɛ tɔk a lɔ gat kuëër dual kɛ ni tɔk mi ci dap kɛ gat kuëër. Kɛ la ka dhɔl mual mual. Tekɛ ciaŋ mi gɔaa. Kä ji̱n mi ci dap kɛ nyaŋkun bi dap kɛ nyam mi gɔaa mi lɛy lɛy mi la kuën ji̱ ruac mi bi liŋ aŋot ɛ kuɛ. Ca kɛ ka̱m wisdom man dɔɔndiɛn i̱ buɔ̱r nyam buɔy. Kä ni kɛ cäŋ ɛ dan ɛ dɔ̱ŋ ca kɔn a nɔn. Ɛ ci mboth ɛ ca lar ɛ wä buɔ̱r bɛ la tuut wi̱c. Ɛ ba moc kɛ bok ɛ bi kɔn bok luäŋ. Kän tuut nan mi pɛn. Rɛy tuɔ̱ŋ ni kiɛn kɛn cie mboth diaal ŋa̱c kɛ kɔn i̱ gɔaa ɣöö nyam i̱ cual i̱ buɔ̱r i̱ cɔw mɔ ci wä no̱o̱ŋ gua̱a̱r mi ci wä no̱o̱ŋ thi̱n ɔ ni rɛy bän tiɛw di̱i̱t mi. Ɛ wut känɛ bä dap kɛ gaat nyuɔ̱n nyuɔ̱n ni kä nyiekɛ. Ɛmɛn i̱ dhɔɔlkɛ. Cɛ nyin kɛ rɔm gɔaa ɛmɛn i̱ waydiɛn i̱ nyɛ rial. Thilɛ nyam i̱ nyuɔ̱n nyuɔ̱n rɛydiɛn kɛ nyier ci mboth thilɛ ni kä cie nyɛ rial kä cie nya tɔn ni kä cie nyɛ wanɛ. Ni kä gaari ti tiɛni. Thilɛ nɛy ti nyuɔ̱n nyuɔ̱n dhɔran. Dhɔran ɛ dhɔr mi tekɛ unity. Nɛ mɛ cia lɔ moc kɛ thuk duëli ti ca luɔ̱ni kiɛn ŋäcä. Hey kɛ ciɛ nyɛ ŋueen hey kɛ thilɛ jɛ mɛ ran cäŋ. Ɛ jɛn ɛ ku yɛn ɛ la liŋ kä nɛy ti cɔal i̱ ciɛ nyɛ puɔ̱t nyaŋ. La wä kɛ nyɛ puɔ̱t dee nyal cɛ nyiet päl tɛk a ti ŋa̱r kam wi̱i̱ni rɛw. Cɛ buk ku thiäŋ yɛ buɔ̱ɔ̱r bo̱o̱th. Jiɛc mi yɔw lia̱a̱ wɛliw. Puɔ̱ny ni buɔ̱ɔ̱r mi kenɛ kɛ mat kɛn nyiemani. Nyiekɛ cɔw nyiethkɛ mi kenɛ kɛ mat dhɔrɛ. Ɛ kenɛ kɛ nyuɔ̱th ciaŋ mi gɔaa bɛ kɛ bɛ yiɛn kɛ gaat kɛ kɛɛl. Ɛn cia bok dee thiäŋ. Kɛ ɣöö nya bo̱o̱th nya mi gɔaa mi te yiey ti kɔ̱a̱c kɔ̱a̱c ni mëë cɔw ri nööŋ känɛ cɔw ri bi cieŋ kɛ ciaŋ mi ci rɔ liŋ. Cɛ kɛ nööŋ man cɔw ni kɛ, cɛ kɛ nööŋ cɔw ca̱ŋ kɛ, ci wecdɛ cɛ bä wec luk, a kɔn cɔl i̱ cieŋ bo̱o̱r. Ɛnɔnɔ, ci kɔn i̱ go̱r ɣöö ba cɔw nyiet kɔn ba kɛ. Kɛ ɣöö nyal mi cɛ lat ɣöö cɛ bä wä dhɔrɛ, bɛ ben kɛɛl kɛnɛ ciënɛ, bɛ nyuur banɛ yɛ ka̱m kui̱ wec. Ɛnɔ ba kɛ cɔl i̱ cieŋ nyɛ ŋa̱t ɛ. Ɛnɔnɔ, cieŋ nyɛ wanɛ rial ba̱ny. Ɛn ŋäc kɔnɛ. Tuaari ti diaal a kɛt ɛ puɔ̱ny ɛn dhɔran. Gat nyaandan ni nyɛ wanɛ. Ci nyiee kɔn la jiɛn kɛ ciaaŋdun yɛn gari kɛ te yɛn ciaŋ mi gɔaa. Kä kɔn nyieekun la ni luaak ti gɔw la guiy nɛ yɛ gɔaa. Ci nɛ yɛ la päl jɔr kɛ kɔn nyier gɔw ti la ti nɛ cieŋ. Cuarɛ dhɔran cuarɛ jɛ däk no̱o̱ŋ ɛ mat kä no̱o̱ŋ ɛ gɔɔyɛ dan ɛ yian kɛ kɔn ɛ gua̱ndɔɔŋni kɔn. Gua̱a̱r mëë ran tɛɛkɛ wec mi cɔal wec kɔn ɛ wuɔ̱r wɛ kä dɛn jɔk ɛ ŋäc yɛn ɛ. Wec inan ɛ jɛn i̱ ca na thiec mi ci ɣööth. Dhɔra ma nanɛ ca i̱ moc kɛ lɛn mi ci läthin. Ca kar ku ca kɛ kuɛn ɛ gua̱a̱r i̱ ɣeec. Kɛn ni dhɔr yɛn ca kar ɛ kuɛn kɛ thin. Pekɛ kɛ ɣöö raan mi ci ɣööth yɛ ben cäŋ bi nyuur cäŋ. Thilɛ mi cɔl i̱ kuɛn kɛ. Thilɛ duɔ̱ɔ̱r. Bi ben rɛy lɔɔkä raar mi ci jiɛ ɣöö nɛnɛ ci go̱r ɣöö bi tekä panyim. Kä ci go̱r ɣöö bi tekä dit bi ben lät. Kä dɛn jɔk. Dhɔr gɔal kueer ɣöö adan wi̱i̱ kɔm kɛn dhɔr wec kɔn kɛn wec kɔn wuɔ̱r ɣöö ɛ jɛn gua̱a̱th te kɔn thi̱n gua̱a̱na. Ɛn ni raan bikɛ time du bi ben lät thi̱n. Guul leni ku diaal mɛn wayni ku diaal tekɛ dhɔr dan mɛn raan. Ŋa̱cni puɔ̱nykiɛn. Bäkɛ rɛy lɔkä raar ci gua̱a̱r kɛ bä moc kɛ gua̱a̱r. Kɛ ɣöö gua̱a̱r lätdɛ kɛ ɣöö kɛ ciɛ manɛ kɛn diaal. Ɛn ni raan ciɛ manɛ. Cäŋ cɛ bä lan ni kar kɛ ɣöö ŋa̱n ta̱a̱ kɛ maar kɛ ciɛ nya tɔɔni mëëdan la cäŋ nɛy kɛɛl gua̱a̱mɛ nɛ bɛ wee ɣɔɔ nyuuri. Ro̱ŋi ɛn ɣöö bi nyuur kɛ na kɛɛl ba i̱ marɛ. Ɛ jɛn tëk ëëdan ɛ yian kɛ dhɔran. Cuarɛ rɔɔdun yieth kä dɔɔr. Bi rik ti ŋuan bikɛ tuɔɔk cäŋ kɛ cieŋ ca yɛn kɛ unity mi gɔaa. Nhɔk na rɔɔdiɛn cäŋ. Kɛ beni ciɛ wec tuɔɔr, beni ciɛ ruɛɛ, beni ciɛ nyɛ rial, beni ciɛ nyɛ wanɛ, beni ciɛ nya tɔɔnɛ. Kɔn diaal a cɔl kɔn rɔɔdan i̱ ciɛ bo̱r. Ro̱ŋ kɔn thi̱n in gua̱a̱th ɛmɔ. Ŋuɔ̱nɛ kɔn ti thi̱n. Cu wä ɣa̱a̱t ɛlɔ̱ŋ kä wä deri dämuɔɔr deri ɛmɔ riɛk riɛk ɛmɔ bɛ wä pɛn kä ji̱. Kɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n mi leti kɛ piny jɛn ɛ näk ji̱. Mi leti kä wä moc nɛy ti kɔ̱kiɛn riɛk ŋäc nɛy ni gɔaa riɛk ɛ to̱l a tɛth kɛ lɔcdu kä wä di̱t kɛ ka̱m nɛy ti kɔ̱kiɛn ɔ. Ŋuɔ̱n ɛ gua̱a̱rdiɛn bikɛ turn up to you. Mi wä kɛ, mi wä nɛy tɔ̱ wä thuɔ̱k kɛ ŋa̱a̱thdiɛn. Ɛ kɛn di diaal kɔn dɔ̱ŋ la dual kɛ na. Tɔ̱rɔ̱ ŋän bäkɛ lat yɛ yɛn gaat maar. Ruacɛ kɛ dhɔra cɛk. Thuk duël mi cɔal i̱ thuk duël ci bo̱o̱th, bo̱o̱r bo̱o̱th gua̱a̱ dap kä ŋäthin. Guɛy nääri kun. Kä jɛn a kual a lar ji̱ ɣöö ji̱n kuëëth ca inhɔk lɔ̱ŋ ɛ ciɛ mɔɔdɔɔnɛ. Kɛ cieŋ gua̱a̱ri la nhɔk ɛ gat nyiɛn 100%. Kɔn ci nɛy gat kɔ dap baŋ kɔn nyier ti guiy yɛn nɛy ti. La daap gaat kä ŋäth yio̱w i̱ ciɛ muɔɔr i̱ kathin. Ca i̱ dee betray rɛydun yɛn gaat maar thilɛ. Mi ci rɔɔdu kuɛn i̱ ci kar ku kuɛn. Ɛ ci raan wä jiɛ ɛ cäŋ wi̱i̱ jiɛn kä Katum ci ji̱ yɛn yɛn kä Mɛrkɛ mi wanɛ. Mi ci kar ku bä kuɛn ɛ ci a maar connection ɛ dan ɛ la te thi̱n dhɔran la ŋot ɛ te thi̱n. La käm nɛ rɔɔda. Unity dun gɔaa kä kɛ yɛn dhɔl gɔw ti la yiɛn yɛn gaat nyiee muɔɔrikun kɛ ka̱c lɔaac. Kɛ ciaŋ ŋäcä. Ɛ jɛn ina dɔ̱ŋ ku kɔn lɔ pal kä ɣöö nɛnɛ cäŋ ɛ dan ɛ ca käp ɛ kuëth. Ca lar ɣöö gat nyal ɛ wa ca näk. Gat nyal ɛ mi gɔaa. Jɛn ɛ ku kɔn ɛ lɛ ka̱m kɔm. Ɛ cäŋ cɛ lɛ no̱o̱ŋ ni kɔn lia̱a̱ bä kä ɣöö nɛnɛ dee wecdan dee ben däk ɛ tetdɛ ɣöö a jäl kɛ mal. A jäl kɛ mal. Kä yɛn nɛy ti dɔ̱ŋ dee lɔcdun wä dɔ̱ŋ today kɛ kɔn nɛ kueth ti gɛɛ nɛy ti kɔn nɛ kua kueth lɛ yop. A ba rɔm ni kuɛ kädɛ ɛmɛn mi ca lɛ wä ka̱m ni kɔm mi kuɛ li̱n i̱ wäl kɛ jɛ. Ɛ cie man dɔ̱ŋdɛ. Dee yɛn ku pay ben ni̱n täämɛ mëë thilɛ yɛn i̱ wal mi ŋot gat kɛ kuɛ. Kä gat la ŋäc i̱ cie man i̱ tin kɔn ɛ nhɔak kɛ jɛ kɛ thuɔ̱ɔ̱l a ŋäc yɛn ni mëë kui̱. Mi cia päl ɛ ŋot ɛ ni kɛ kuɛ bia bɛ ŋa̱c kɛ thaak di. Ɛ kuël ɛ wä nööŋ ni ɣöö bɛ kulɛ bä kuɔ̱th ni yɛ kɛ kɛn nɛy tëë ruam kä jɛ. Ɛnɔ mi cɛ bi jiö di̱t tämɛ yɛn cieŋ gua̱a̱n ti cia rɔ̱dun bɛ jiäk kɛ däär. Politic ɛ waŋdan cɛ kum. Cu background cu i̱ päl wee ikɛ tɛkɛ politic mi ci rɔɔdu cuɔth thi̱n. Kui̱ Salva Kiir mɛ thil mi luäk na thi̱n. Nothing. Mi tëë mi luäk na thi̱n kɔn diaal ci ji̱ kɔn thuk thi̱n. Ɛ wee jiäk kɔn ni ni ɛ lia̱a̱ rɛydɛ nothing help. Cuarɛ wecdan däk. Cuarɛ dhɔran däk wec gua̱a̱r ca cieŋ pärɛw. Kɛ a wä jɛn ca cieŋ pärɛw. A cäŋ tɛɛrɛ rɛw mi cieŋ wula ŋäc a jɛ wä nɛnɛ bi nhial bɛ wä dɛm tɔt. Tɔrɔ ŋän bakɛ la kä attention dun. Naŋɛ kɛɛl a riet. Bia kɛ ciɛɛr ba kɛ wä liŋ ɛn nɛy tin kɔn dɔ̱ŋ bi rɔ̱diɛn com. Kä yɛn gaat kɔn dɔ̱ŋ te rɛy situation ɛn ɛmɛ. Yɛn gaat tin kɔn ŋot tɛɛk kɛ.